Nuair a rith an dán seo chuige. Saighdiúirí Farraige. Ní raibh acu deoir bheorach ná blaiseadh bídh ná bláth fíona ach a ngreim fáiscthe ar théad miotail tráthnóna ciúin i Giulianova. Ach bhraitheadar san fuinneamh uaibhreach na gréine ag éirí san oirthear i radharc na deirge leis an ré ar a gcúl lena mbéal ar leathadh ar thaobh an bháid chun freastal ar ochtar fear a seoladh ó dheas ina suan ar seachrán, is gan iontu san ach naoi bpinne éadaigh ag seasamh díreach in airde, curtha in ionad i lámh duine i lár na farraige sa chiúnas i Muir Aidriad, fé mar a bheadh saighdiúirí ag beannú don ngile agus ag fóirithint orainne. Ní cheilfear fíon Spáinneach is Róisín Ní cheilfear gan amhras. B'é seo an sprioclá agus bheadh sé go maith. Bhí mo chóta bán déanta sarar gheal an spéir san oirthear. Cheapas gur ag taidhreamh a bhíos nuair a líon na leoithne gaoithe bolg an tseoil ach ní bheath in aon chor. Mar chuireas mo láimh thar gunnail in uisce agus bhraitheas an tsáile ag lag-shlugarnaíl trí mo mhéaranta. Bhíos im lán-dhúiseacht agus bhí an ngaoth ag sioscadh ar an domhan agus í ag gluaiseacht. Leoithne anoir a bhí ann agus bhí an seol díreach i súil na gaoithe. B'é seo an chéad uair riamh agam i naomhóig le culaithirt an tseoil crochta in airde. Ní b'aon ghiobal seoil é, ach é gafa go gléasta córach fáiscthe. Píosa ceathairchúinneach de cotton duck le cuar ina bhun agus slat an tseoil ina bharr a bhí sa chulaithirt. Na haon áit ina raibh súil práis chun téada a scaoileadh tríd, bhí an anairt neartaithe le paistí calico. Píosa caol ciorclach de dhéil bhán a bhí sa tslat. Jimmy Maney ó Chill Mhantáin a dhein an seol seo i mbádchlós Mheitheal Mara i gCorcaigh, agus is é a bhí déanta aige go críochnúil slachtmhar. Snáthaidí triantánacha le céir na mbeach ar an snáth agus pám ar an láimh a bhí ag an ndéantóir chun an anairt a fhuadh. Seana-cheardaí ar an ngnó so ab ea Jimmy agus dh'fhág sé rian a cheirde ar an seol so, mar sin is é a bhí go fite fuaite fáiscthe. Pádraig Ó Duinnín ó Mheitheal Mara a bhí ar an dtochta tosaigh agus cúram an tseoil air. Réitigh Pádraig an seol istigh ar an dtráigh. Cheangail sé an bhuarach den áiléar agus ansan scaoil sé an bhuarach tríd an bhfáinne i mbarr an chrainn seoil. Bhí brat na hÉireann de dhún an óir ar dúthail ceangailte go néata don tslat aige. Nuair a fuair sé an bád i súil na gaoithe, chroch sé in airde an seol leis an mbuarach agus cheangail sé an bhuarach den dochta seoil chun an seol a chimeád crochta. Cheangail sé an taca i mbogha an bháid agus chas sé an siota ar an gcnaí le hais leis agus chimeád 'na láimh é. Bhí rífeanna na culaithirte oscailte agus thug sé faid don siota mar ná raibh an ghaoth láidir. Liam Ó Maonlaí a bhí ar an dtochta láir agus b'é siúd a bhaist an bád istigh ar an dtráigh ar imeall an uisce. Cheithre iarracht a thóg sé ach le fuinneamh mór breise sa cheathrú buille dhein sé smidiríní den mbuidéal leathphunt fuiscí anuas ar ghualainn na báirce. Fhliuch an biotáille an bád agus an gaineamh agus dh'éirigh an blaith aníos as an tsáile. Níorbh aon ghnáthbhaisteadh báid é seo. Ach nós ársa Gaelach a dheintí a cheiliúradh i dtithe tábhairne is go nglaotaí 'ceann cláir' a fhliuchadh air. Nuair a bhailíodh slua Gael le chéile istigh i dtithe tábhairne, bhriseadh an chéad duine a sheasaíodh leathphint biotáille anuas ar an gcúntúirt. B'é sin ceann cláir a fhliuchadh, agus ní bheadh aon mheas air muna ndéanfadh sé a leithéid. Ó nár bhreá é bheith ina measc agus bláth na biotáille ag éirí aníos as an urlár agus amach as an gcúntúirt ag cur leis an gcomhluadar. N'fheaca riamh an nós breá so cleachtaithe in aon tábhairne, ach déanfar é sara gcaillfear mé, le cúnamh Dé. Pat Connor ó Bhaile Dhó a bhí ar an dtochta deiridh agus é ag aimliú an nae lena dhá mhaide reo. B'é seo saoi an eolais i measc an cheathrair againn maidir le naomhóga, seoltóireacht, rámhaíocht agus iascach lae nó oíche dho. Bhí fonn mór air teacht agus páirt a ghlacadh san eachtra so, agus ba mhór agam anois é agus gnó dho. Bhí sé ag dul isteach sa seanaois fén dtráth san, ach bhí a chroí chomh hóg leis an lon dubh ag cantaireacht ar an gcrann. Gura fada buan é fhéin, a bhean chéile Peig, a gclann agus clann na clainne, is é siúd saoi na naethe. Bhíos féin suite ar mo thóin ar na fonsaí i ndeireadh an bháid, agus gan de chúram orm ach a bheith ag caint agus ag bladar agus ag caitheamh tharam. Bhí mórán mór daoine bailithe istigh ar an dtráigh nuair a baisteadh an bád. Bhí mo bhean agus mo chlann féin ann, cuid den mhuintir ann, muintir mo chéile, gaolta agus cairde agus daoine muinteartha ó Chorca Dhuibhne agus ó áiteanna eile nách é. Bhí leis ann daoine a casadh orm sa Grain Store agus a chonaic an obair ar bun. Bhí chomh maith mórchuid daoine ann ná faca riamh cheana. Tar éis baisteadh an bhiotáille cuireadh an bád ar snámh agus léim an ceathrar againn isteach inti, na héinne ina phost féin mar a bhí riartha againn. Chuaigh an triúr fear ar na maidí agus d'imigh ag rámhaíocht. Amach go dtí imeall an bhá. Bá mhór leathan fhairsing Chill Fhínín Léinín. Casadh ansan í. Tugadh i dtosach do thír agus i deireadh do mhuir. Dh'ardaigh Pádraig an seol. Dh'oscail an leon anoir amach culaithirt an tseoil go mín réidh agus thosnaigh an nae ag gluaiseacht go socair i dtreo an tslua. Bhí na haon ní fé chugainn ó thaobh aimsire dho, cóir dheas ghaoithe, an ghrian ag taitneamh go glórmhar agus an fharraige ina luig.